Ayang khe powder phal bai maya. Jang jang tong. Abo chini MLA tangkhai bo busi kukruk kha. Suja kok. Tamo wngkha poila saimanya. Borok alada hamla BJP ni bai bahini rok phainai rok phaioi hotat khlai oro jua tin rogo bupra oi sisi khlai kha. Chwng aswk sai mano. Tei kunu saimanya. Nini mung tamo? Ani mung Topon Debbarma. Tamo khlai? Ang kota khlaiya. Acha, main ghotona hwnkhe tang lai kha norok oro. Tangmani khai kheto twi manya ni bagwi, bo kheto ban thewi tongmani bagwi. Sabo the kheto ban? Porimol kheto ban themani bagwi. Baisa digi hingka khe twi ni bagwi al chuai maya, tei baisa digi hingke twi phaiya, twi kwrwini bagwi al chuai maya. Oro jotto parani borok, hingke parani borok tamo khainai SDM no 21 tarigo, thanai 21 tarigo dorkhasto khaikha. SDM kunu podokhep naya. Oboni birudde se tini oro iko lama kasulaimani. Bini RSS rok borok o Porimol Debbarma nok kana kana ni nok rok no borok baja mairang tosla dunia karai kurui nok nak tin tan joto subai subai khibai tongo. Gari guru bai bai kha. O nasing nasing sing gari bondo subai kha. Aboni pore bono khaklabo bari rikha ita bai, aboni pore yago rikha botol bai. Tabuk ponto MLA nokhoya. Tini chwng oro wngma hwnkhe, oro o chwng tini para aswk laikha, oro kunu CPM, bini bwta tongo, thanai ex MLA Prasanta Debbarma, bono Prasanta Debbarma niji bo tongo. Bobo niji bujak kha. Bujak kha. Bono to kok ble. Bono to borokni bwsako phwnangwi, bono dukho maniwi koknai ya ble bono to. Bo o je police je proshashan je koknai rok, borok tani direct nasigwi ma kok borokno. Borokni phasing nasigwi kogo direct, borok kuchugo kogo se obo tola kwlainani nango. Aphuru hwnkhe police rok bwchai tongo, borok kunu mana khlai nasigwi tongo. Pi phitarwi aphuru bwrwi borok chwla wngwi se bwrwini poro borok yak rwo. Obo kaisa bul. Obono khlaimani khub belaino chaya kwlaikha. Aswkno ani kok. Chwng lama no block khlailai. Oro kuno party ni kuno kok, chini kok khna gadi. Borok chini kok se khna na naiya. Borok already ostro twi phaijak. Ostro twi phaijak. Beer bottle, Pepsi bottle, da, rua, kathi joto twi phaio borok. Phaio iko, hothat khlaio, oro je tongnai rok bujak paikha. Nogo phai hamla khlaikha, chini gari subai kwlangkha. Iko. Chwng oro chini khetoni twi se chwng lama block khlai laimani. Oroni Porimol Debbarma MLA bo phung 5-6ta ni simi gunda twi phaikha. Bini oro kunu politics bai kunu lenden kwrwi. Bo twi phaikha oro politics, chwng koi ekjon chini parani miliwi chwng oro lama kasu laimani. Hothat khlai phaioi bini wngkorok. Soyong bobo tongo. Bobo uposthit tongo, bini o je party ni borok bai bobo hingjak. Phai oro chwng saka je norok tangwi phai tong adi. হইছে, আমরা আজকে এই ক্ষেত নিয়ে তাইনে আমরা 2-1 ঘন্টা লাগে আমরা রাস্তা অবরোধ করছিলাম পরিমল দেববর্মার নামে। তাইনে সকাল থেকে, সকাল 5টা থেকে তাইনে পার্টির লোক নিয়ে এসেরা এখানে হাজির। আমরা এখানে কোনো পার্টির লোক, আমরার কোনো কানেকশন নাই। তাইনে পার্টি নিয়ে আমরারে এই হামলা করছে আমরার উপরে। আমরার বাড়ি ঘর ভাঙচুর করা হয়েছে, গাড়ি ভাঙা হয়েছে, আমার মার উপরে হামলা করা হয়েছে, আরো কয়েকজন মহিলা আছে, মেয়ে আছে, বয়স্ক লোক আছে, তাইনের উপরে হামলা করছে। এখানে পার্টির লগে কোনো যোগাযোগ নাই, কোনো কানেকশন নাই। তাইনে পার্টি নিয়ে এখানে হাজির পরিমল দেববর্মা, বিজেপির এমএলএ। আমরা গ্রামবাসী চাই পরিমল দেববর্মা গ্রামবাসীর সাথে আইয়া কথা কউক, এই সমস্যার সমাধানটা করুক। আর সারাদিন এই আমরা চাই।